ခုကျွန်တော်ဈေးရောင်းတဲ့ပုံစံအမျိုးမျိုးပြောပြချင်ပါတယ်ဈေးရောင်းလဲဆိုတာကကျွန်တော်မျက်နှာချင်းဆိုင်ရောင်းတာရှိတယ် face to face ပေါ့နော် face to face ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ site မှာထိုင်နေတယ် customer တွေလာကြတယ်ဝယ်သူတွေလာတယ်ကျွန်တော်တို့ရောင်းပေးတယ်ဒီလိုလဲဖြစ်နိုင်တယ်နော်အဲ့တော့လက်လီလက်ကဆိုင်ကြီးတွေဖွင့်ထားစတိုးဆိုင်တွေဖွင့်ထားတယ်စားတောက်ဆိုင်စားတောက်ဆိုင်ဆိုလို့ရှိရင်လဲကျွန်တော်တို့ဒီ waiter တွေကဒါဘာလုပ်နေဈေးရောင်းနေတာပဲနော်အဲ့တော့ဈေးရောင်းနေဆိုရင် face to face မျက်နှာချင်းဆိုင်ရောင်းတာမျိုးတွေရှိနိုင်တယ်နောက်ဘာရှိနိုင်သေးလဲနောက်တစ်ခုကလုပ်ငန်းသုံးပစ္စည်းတွေရောင်းနေဆိုလို့ရှိရင်ဥပမာဆိုတော့နော်ဆက်ယုံမှာသုံးတဲ့မီးစက်ကြီးတွေဒါမျိုးတွေရောင်းနေဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့က face to face selling လုပ်တာရှိနော်အဲ့တော့ customer ratio ကို appointment တွေတောင်းမယ်ဟလာသူတို့နဲ့တွေ့ခွင့်တောင်းမယ်နော်ပြီးရင်တခါသွားတွေ့မယ်တွေ့ပြီးတဲ့ခါကျတော့ကိုယ့်ပစ္စည်းအကြောင်းတွေရှင်းပြမယ်အဲ့ဒီလိုလဲ face to face ပဲနော်နောက်ပါရှိနိုင်သေးလဲဟာကားနဲ့တချို့ van sale ဆိုခေါ်တယ်ဟလာအဲ့တော့ကားလေးနဲ့လိုက်တယ်လိုက်ပြီးတဲ့ခါကျပစ္စည်းဖြန့်ချိလုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းတစ်ဆိုင်တစ်ဆိုင်တက်သွားမယ်ပြီးပစ္စည်းတွေဆက်မယ်အဲ့ဒီလိုလေးလဲလုပ်တာရှိနိုင်တယ်နော်နောက်ပါရှိနိုင်သေးလဲဖုန်းနဲ့ရောင်းတာရှိတယ်ဖုန်းနဲ့ရောင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကအောက်ဘောင်းပေါ့အောက်ဘောင်းဆိုတာကိုယ့်စီမှာဝယ်နေကြ customer စီးရင်ရှိတယ်အဲ့တော့ customer စီးရင်ကိုကျွန်တော်တို့ကကြည့်ပြီးတော့မှတင်းတင်းလာနေမှာနေကြ customer တွေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကတင်းတင်းလာနေကြဖုန်းလိုက်ဆက်မယ် customer ဆက်လာတာကိုမဆောက်ဘူးနော်customer ဆက်တာကိုဆောက်အောင်မြင်ကြည့်လိုက်နော်ကျွန်တော်ကတခါတည်းမုတ်လုပ်တဲ့လုပ်ငန်းလုပ်တယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပစ္စည်းတွေလိုချင်တယ်ဖုန်းဆက်တယ်ခင်ဗျားပစ္စည်းရောင်းတယ်ဟလာဒါပါတော့အနံ့တို့ဘာလို့ဒါမျိုးတွေရောင်းတယ်လူ chemical တွေရောင်းပေးတယ်နော်ကျွန်တော်မုတ်ထဲမှာထည့်တယ်ဖုန်းဆက်တယ်ခင်ဗျားဖုန်းက busy ဖြစ်နေတယ်နောက်တစ်ခေါက်ဆက်တယ် busy ဖြစ်နေအဲကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲအောက်မှာခင်ဗျားပြိုင်ဘက်နံပါတ်ရှိတယ်ကျွန်တော်ဆက်လိုက်တယ်ဝင်သွားတယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တင်လိုက်တယ်15သိန်းပို့ဟုတ်လားအဲ့တော့ခင်ဗျား miss call တွေ့လို့ပြန်ဆက်လာကျွန်တော်ဘာပြောအော်မဟုတ်ဘူးရသွားပြီလို့ပြောလိုက်တယ်ခင်ဗျား15သိန်းဆုံးရှုံးသွားပြီဟုတ်လားအဲ့တော့ customer ဖုန်းဆက်တာကိုမဆောက်ဘူးနော်ကိုကဥအောင်ဆက်ဟုတ်လားအဲ့တော့ customer ဆင်းရှိမယ်အဲ့ဒီ customer ဆင်းကိုကြည့်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကဖုန်းတွေလိုက်ပြီးတော့ဆက်ပေးမယ်ဟုတ်လားတခါလေးကြားလို့ရှင်လဲ customer ဆင်းရင်ကဝယ်နေကြ customer ဆင်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဒီလိုပဲစုဆောင်းထားတဲ့ customer တွေရှိတယ်ဟုတ်လားဘယ်တွေကနေရနိုင်လဲကျွန်တော်တို့ရန်ကုန်လမ်းညွန်မန္တလေးလမ်းညွန်စသည်အားဖြင့်အဲ့လိုလမ်းညွန်စောက်တွေရှိရမလားအဲ့ထက်မှာကျွန်တော်တို့ business customer ဆင်းနေရှိတယ်အဲ့ရနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဖုန်းလိုက်ဆက်တာတွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်နော်အဲ့တော့နောက်ဘာရှိသေးလဲဒါကအောက်ဘောင်းပေါ့နော်အောက်ဘောင်းဆိုကိုကလိုက်ဆက်တာနော် in ဘောင်းကိုကဆက်လောင်လောက်တာဒါပဲဘယ်လိုလုပ်နိုင်လဲကြော်ညာရေးထဲမှာကျွန်တော်တို့ကဟုတ်လားကိုယ့်ရဲ့ sales hotline လို့ခေါ်တဲ့เนาะဖုန်းနံပါတ်ကိုကျွန်တော်တို့က sales hotline အယောင်းနံပါတ်ပေါ့ဗျာအဲ့ဒါထည့်ထားFacebook ပေါ်မှာကြော်ညာရေးတင်မယ်အဲ့ဒီမှာလည်းထည့်ထားမယ်အဲ့တော့ customer ရဲ့ဖုန်းဆက်လာကြမယ်ဆက်လာတဲ့ခါကျရင်ကိုကဖြည့်ရှင်းမယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါဆိုဒီကြော်ညာကိုကြည့်ပြီးစိတ်ဝင်စားရတယ်ဆိုလို့ရှင်အောက်ကဖုန်းနံပါတ်ကိုဆက်လာကြပြီဆက်လာပြီဆိုကိုကထိုင်ပြီးတော့ဖြည့်ရမယ်เนาะအဲ့ဒါဈေးရောင်းတာပဲဟုတ်လားဒီပစ္စည်းကဘယ်လိုလဲဘာလဲဘယ်တော့ရနိုင်လဲပတ်စံဘယ်လိုလွှဲလို့ရလဲအဲဒီလိုမျိုးဈေးရောင်းတာတွေရှိဒါ inbound ပေါ့နော်ဒါ telemarketing tele sales ဒါမျိုးပြောတယ်ပြီးသွားတဲ့ခါကျကျွန်တော်တို့ဘာရှိသေးလဲဆိုအခုခက်မှာ online ပေါ့နော် online ကနေဈေးရောင်းကြတယ်ဟုတ်လား live တွေလွှင့်ပြီးတော့ရောင်းကြတယ် comment တွေပေးကြပေါ့အဲဒါမျိုးတွေလည်းရှိနိုင်တယ်နောက်ဘာရှိနိုင်သေးလဲFacebook page လေးထောင်ထားတယ်အဲဒီမှာ messenger ကနေပြီးတော့ customer ကစိတ်ဝင်စားပြီဆိုလို့ရှိရင်အောက်ကနေမေးမယ် comment ကနေမေးမယ်ဒါတွေထိုင်ဖြည့်တဲ့တွေလို့တယ်ဒါလည်းဈေးရောင်းနေတာပဲဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ဒီထဲမှာလည်းကျွန်တော်တို့ပစ္စည်းအကြောင်းရှင်းပြရတယ် customer ရဲ့လိုအပ်ချက်ကိုသိအောင်မေးရတယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးဘယ်လိုစည်ရန်ပေးမလဲနောက်ဆုံးဘယ်လိုစည်ရန်ပေးမလဲအထိကျွန်တော်တို့ဒါပါလဲအဆင်ဆင်လုပ်သွားရရှိနိုင်တယ်တချို့တွေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ Alibaba တို့ဘာတို့ဒီလိုမျိုး website တွေရှိတယ်မလားအဲ့ဒီ website တွေမှာသူတို့ပစ္စည်းတွေကိုသွားတင်ထားတယ်အဲ့လို website တွေမှာလည်းအောက်မှာ chat လုပ်လို့ရတဲ့ function လေးပါတတ်တယ်ဆိုတော့အဲ့ရနေထိုင်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးနေကိုက customer တယောက်ကအဲ့ပစ္စည်းကိုကြည့်နေပြီဆိုတာနဲ့ကိုယ့်စီမှာမီးလေးလင်းလာဗျာဒီတယောက်ကစိတ်ဝင်စားနေကိုကသွားပြီး high လိုက်တာမျိုးတွေနော်တချို့လည်းကိုယ့်ရဲ့ website မှာဒီလိုမျိုး chat feature လေးထည့်ထားပေးတယ်ဆိုတော့ website ပေါ်တက်လာတဲ့လူရှိပြီဆိုတာနဲ့ဟလာ how may I help you ဒါမျိုးလေးတွေသွားပြီးတော့မင်္ဂလာပါဒါမျိုးသွားနှုတ်ဆက်တာလေးတွေ့ရတယ်နော်ဒါလည်းဈေးရောင်းနေတာပဲအခုနောက်ပိုင်းဘာတွေလောက်လာကြလဲကျွန်တော်နိုင်ငံမှာဆို Viber အရန်သုံးကြတယ်နော် Viber တွေကနေဈေးရောင်းလို့လည်းရတယ်အဲ့တော့ Viber ထဲမှာဒါကိုကလက်ကားဆိုင်ဆိုပါတော့လက်ကားဆိုင်ဆိုကိုဖောက်တယ်တွေရှိတယ်လက်လီဆိုင်ဖွင့်ထားတယ်စတိုးဆိုင်လေးဖွင့်ထားတယ်ဖောက်တယ်တွေရှိတယ်ဆိုတော့အကုန်လုံးကျွန်တော်မလုပ်လိုက်မယ် Viber group တစ်ခုထောင်ပြီးတော့အဲ့ထဲကိုထည့်ထားလိုက်အောင်ထည့်ထားပြီးတော့ကျွန်တော်ကနေ့စဉ်ဟလာဈေးနှုန်းအပြောင်းလဲလေးတွေပစ္စည်းတက်ကလေးတွေအဲ့ဒီမှာထည့်ပေးမယ်အဲ့တော့ customer တွေကစိတ်ဝင်စားတယ်ပစ္စည်းမှချင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တို့မလုပ်မလဲတို့ရဲ့ order ကိုဘောပန်နဲ့ရေးပြီးတော့ဓာတ်ပုံရိုက်တချို့လည်းရိုက်မှာပေါ့နော်စားရိုက်ပြီးတော့တခါပို့ပို့လိုက်တယ်ဆိုကိုဘက်ကအဲ့ဒီပစ္စည်းတွေ ready ထုတ်ထားပြီးသူ့ဘောက်ချာပြန်ပို့သူလာတဲ့ခါကျအဲ့ဒီပစ္စည်းလေးကောက်သွားယုံမယ်ဒါလည်းဈေးရောင်းနေတာပဲအဲ့တော့ဈေးရောင်းနေဆိုတာကအမျိုးစုံဖြစ်နိုင်တယ်ခုနမြန်နေစင်းဆိုင်ရောင်းတာတွေရောဖုန်းတွေကရောင်းတာ internet ကရောင်းတာ viber ဘောကရောင်းတာအကုန်ရောင်းနေရ
Fiber le internet ba be, tutu ba be, no. Aro daria jenaro da zeyao ne contact si ba, no. Aro zeyao na na barishi na indi le, delivery lo de luri shi, hala. Bjasi maare suen, kona phone sa piyen ka bjasi delivery lai po re luri shi de. Dilo web bjasi de lai pao de po re shi de. Jenaro na inga ma zeno da business development da miuri tong de shi, hala. Aro business development so kasama ate yao lai piro set de zeyao na be, no. Pa kasama ate de yao sui sao ne. Hala, yen noa shi da, jenaro siya wue ni da ta waro yao tong ya shi. Tong ya shi so, nao ta say out to resolution la jenora si wa ya total la ba ka jar ba lo wa era bdu twa yaung kaung mle sha pi lo ma ai lu de lai pi lo set twe pi lo tru yaung wa ai shi de dai ya business development lo de pai ni bo no now ba shi de le so missionary sales wa shi missionary so tadana pyu de ke do bo bya era di pisi bo ma sai wen sa la ong lai pyo de pao cha ri ba ri lo ma phwe mu no jenora yong ma lu ji ye shi ye so de ka le tru le missionary sales lo wa ra ba no aro ko ye phaut de a ji de ko sa le de ne ha dinner sign ne thoru ba lou di pisi de maysat so lo shin di pisi le chaung shin pya de ha tei kaung na ba phet da pyo de aro pi ye ka ja naw ga sales team ma lu de order like out da bo aro missionary sales wa de ka le ja ba lou le shi le jano ni pinya san ya jwan chin ne lu de uma so ba ro myo sa yaung chin ne myo sa yaung chin ne so lo shin hala sai pyo yi pinya shin ni no a phd ya tha de pauk ko de sia ji de သူတို့ ਨੇ ဟောပြောပွဲလေးတွေလုပ်မယ်အဲဟောပြောပွဲမှာတခါလေလေသမားတွေက chemical အကြောင်း ရှင်းပြတယ် အဲဒါဆိုလို့ရှင်သူများတွေစိတ်ဝင်စားတယ် ဒါ missionary sales ဟုတ်တာပဲเนาะအဲ့တော့ missionary sales ဆိုတာလည်းအရေးကြီးတဲ့အပိုင်းဖြစ်ပါတယ် အဲ့တခါလေဒါမျိုးကဘယ်လိုတွေ့ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကနိုင်ငံသားအနေပြီးတော့ဒီ MDT managing director အထိဒါမျိုးတွေလိုရတာရှိနိုင်တယ်เนาะဘာလို့လဲဆိုတော့လူကြီးကိုယ်တိုင်မျက်နှာပြတယ်ဆိုလို့ရှင်တခါလေကြာရင်ဟိုဘက်ကနေဝယ်တဲ့လူဘက်ကလည်းလူကြီးတွေကလိုက်လာပေးတယ်လိုက်လာပေးတဲ့ခါကျတော့အဲဒီမှာအယောင်းဝယ်ဖြစ်တာပေါ့เนาะမဟုတ်လို့ရှင်ဒီဘက်ကနေပြီးတော့အငယ်တယောက်ကသွားပြီးတော့ဟိုဘက်ကကုမ္ပဏီလူကြီး decision maker တွေ director level MD level တွေကိုတွေ့ခွင့်တောင်းတဲ့ခါကျတော့တခါလေတွေ့လို့မရတာဖြစ်နိုင်တယ် အဲ့လိုမျိုးမျက်နှာပြပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့အောက်ကလူတွေဈေးလိုက်ရောင်းရတာမျိုးတွေရှိနိုင်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်အပေါ်ကလူကြီးရပါလုံနေလဲဆိုတော့ missionary sales လုပ်ပေးနေတာပေါ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ပြောတာဈေးရောင်းနေလို့ဆိုတာနော်ဟိုးအပေါ်အထိလဲတခါလေးလုံနေရတာဘာလို့လဲဆိုတော့ပတ်စံလိုချင်တယ်မလားဒီကုမ္ပဏီကပစ္စည်းရောင်းချင်တယ်လေရောင်းချင်တယ်ဒီအားတွေရောင်းထွက်သွားမှကျွန်တော်တို့ပတ်စံနေရမယ်ဒီ
jisong bolu le. Jono di ma seja lau piao jiao no. Paramazong di kuara self motivation no. Self motivation sura kuago amiran sei paong lo nam. No, tu mian lai he ni ma jono lo dam yom hobu. Motivation sura chen sei po no. Chen sei ha lo lo chen sei yong chen sei te chuan ne. Era tu mian si alaram ho. Ku sei te ago long zo nam. Kuago lo chen o swe song nam. Tapablo ye ji le sura kona piao bibi. No, salesmen are near Muson Machine. The Choluria, Nema, the other one in Yara. Come out, die, need I give you a soma melulemishi, Abbe melulemishi. Era goago two, goago low, goago sick bound, goago, Joshua, looked up at a salesman, yeji, and number dip. No, Dumia Kaima, Dumia Bioma, Talum resolution, come out, Omia Mamaho. Now to go about as a dependability and trustworthiness. Ago Luyare, Shonji Luyare, not by mono. Ago Luyare is a pine and palace in general. Hala, the nail any boom is the nail any yaw, the ing any boom is the ing any yaw, the nail any boom bureau, ing any my yaw, the botuni my yaw, the dependable mapshipu, Kamiao, secha yonjilo, mayao. Hala, segu boom of your segu yaw, segu beom of your decha janset or chalku veshi, eras a dependable mapshipu, Kamia, load there, jaw malum, or salesman alulum yaw, salesman the bapshipulule, yonji agulu yar. Not a buyer when I yonji there by. Yonji by the two of your. See on as a mudama by Lingamacho, no? Aranenaba for me, layame, era money, no? The guys they own a laya resolution, daddy, dear, come out to cool of money, no? Or Maloda gone, Eddie Logo. Lay me yaw and low malonely, hold on la. Malay's agent look, come out, Lolozan and Mobula, Pablo lay male, no? Era bium. Era salesman, my yeji, the a trustworthiness. Come out, yonji, mu, era yeji. Kamiya biore zaga rango, kasumaga yonji a solution, Kamiya ze yonu ya. Kamiya biore zaga,
Bear call Lane Mamadiusu, Kamazi Yonomia, Gasamadi, now ten ere, now four ere, Namajo Musere Hane, come out to Luica, Ha de Yuga, Kamazi Yonamau, Mianamu. Error, says Mamma, Yeji at Dekadi, Ari Kobago, Tumia, Jonji Boy, Pietes Reha, trustworthiness, Jonji Moon at Titan at Lupia Neva, Era the Yeji Bar, Eri Jonji Mablu Yale. A time you on Ilumia, Jano Jonjava, Jano Jonjab. That they be are. They are woyoing. တောင်ဘိုးယုံလို့ရတယ်တထောင်ဘိုးယုံလို့ရတယ်နည်းနည်းချင်းစီတိဆောက်ရကျွန်တော်တို့အသေးအဖွဲတွေမှာရှောက်မလိမ်ပါနဲ့ဒါကျွန်တော်ခဏခဏမှားရခဲ့စားနော်အသေးအဖွဲတွေမှာလိမ်လို့ရှင်နည်းဘယ်လိုမှအဲ့ဒီလိုယုံလို့မရတော့ဘာဘယ်တခွန်းက4နေမှမသိတော့နော်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဆေးစ်မန်နေမှာနော်မူသားမပါလင်းကမချောလုံးဝမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့မယုံပါနဲ့နောက်တစ်ခုအက်သီကယ်ဆေ
Piro Gugasama Jin, no, a mere abbey in it. So busy go my own chain of web in it. Who, busy and never janor. Do dwayon and shop yama solo, do la mirror machine, be or a janel luja or a young be late. A diary about it, that's him a view. No, or do a design a bed, and now the old jarro. Cosma Senella will are a casama, design a bed. No, do behind bago jarro, general rot, I young in a cajaro, do out in a chavi young bed. Era new resolution, go casama, blue dog looks up. So I recommend do an eye on a bed. Now who dare up your leon as an eye and women, so come out to the young and leon as in a pow young. Wherever you do the leashes and a go casama as young beyond that. That a cajar go casama say this will be all. Come out, a la no so more arrows from the pier. Or Daria. စဉ်းစားကြည့်လို့ရှင်ကိုယ်သာအဲ့ညမှာဆိုအဲ့ဒါမျိုးလုပ်ခံရတာကြိုက်မလားဒါမျိုးတွေကျွန်တော်တို့ပြန်ကြည့်ဖို့လိုတယ်เนาะဆိုတော့ကိုယ့်ဘက်ကသစ္စာရှိမှာဟိုဘက်ကလည်းသစ္စာရှိမှာပေါ့ကာစမာကိုသစ္စာရှိအောင်ဘယ်လိုပြောမလဲကိုယ့်ဘက်ကသစ္စာရှိသလားအဲ့ဒါပြန်စဉ်းစားနော်ဒီကာစမာကိုသစ္စာရှိရှိနဲ့အားပေးတယ်ကိုသူ့ကိုဘာလို့ရမလဲအရင်မျက်နာသူ့မျက်နာကြည့်ရမယ်ဒါမျိုးတွ
အဲ့ဒါတွေအရေးကြီးပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့သိဖို့လိုတယ်သိဖို့လိုတယ် salesman တယောက်ဒီသုံးခုသိရမယ်နော်ပထမဆုံးတစ်ခုကဈေးရောင်းနည်းသိရမယ်အဲ့ဒါနဲ့မလုံလောက်ဘူးအဲ့သုံးခုလုံးသိမှရမှာဒုတိယတစ်ခုက product knowledge ပစ္စည်းကြောင်းသိရမယ်ကိုရောင်းတဲ့ပစ္စည်းကိုသိရမယ်နော်ကိုရောင်းတဲ့ပစ္စည်းကိုမလေ့လာတာဟုတ် customer ကိုပြန်သင်ပေးနေရတယ်ဒီခါလေးကြာရင်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှင်ကိုကရောင်းတဲ့အခါမှာ confidence မရှိတော့ဘူး เนาะอ่ากูสามัจจัดท่าได้เฉยสาเมฆาอันตะโลเว้ยคัสโตเมอร์ตีชาไม่จี้เยบูดิโลမျိုးတွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပစ္စည်းကိုကောင်းကောင်းကျွမ်းကျင်အောင်သိပါအဲ့တော့လုပ်ငန်းရှင်နေနေနဲ့ကလည်းဘာလုပ်ပေးရမလဲဆိုတော့ training ပေးဖို့လိုတယ်เนาะလူတိုင်းဈေးအောင်တက်တယ်ကွာတခါတည်းခန့်ပြီးရတယ်သွားဈေးအောင်ကြီးအဲ့လိုမလုပ်ပါနဲ့เนาะ၃ရက်ဖြစ်ဖြစ်၁ရက်ဖြစ်ဖြစ်ပေးပါကိုပစ္စည်းရရှုပ်ထွေးတယ်ဆိုလို့ရှင်တစ်ပတ်ဖြစ်ဖြစ်ပေးရမယ်တစ်လဖြစ်ဖြစ်ပေးရမယ်အဲ့ဒီအချိန်အတွင်းမှာဘာလုပ်အောင်သူ training ကောင်းကောင်းပေးရမယ်เนาะတေးချာကျွန်တော်ကတော့training မရထားတဲ့လူတယောက်ကခုနပြောတဲ့စာမရတဲ့နေ့မှာစာမေးမယ်ပြောလိုက်လို့ရှင်အကုန်လုံးကကောင်းလေးတွေငုံအောင်ထား customer eye contact မပေးတော့ဘူးเนาะမျက်လုံးနဲ့မကြည့်ရတော့ဘူးမကြည့်ရတော့ကလည်းအဲ့ရနေပြီးတော့မှရောင်းချင်သလိုလိုမရောင်းချင်သလိုလိုနဲ့ရတော့ဘာလို့ဖြစ်ကုန်အဲအကြောင်းကျွန်တော်တို့ဘာလို့ဖို့လို့လဲဈေးအောင်မဲ့လူကိုဟမ်ဘာရောင်းနေလဲသိအောင်ကျွမ်းကျင်အောင်ကျွန်တော်တို့ဒါသိထားဖို့လိုတယ်သင်ပေးထားဖို့လိုတယ်နောက်ဆုံးတစ်ချက်က customer သဘောတဘာဝတွေသိရမယ်ကာစမာကဘယ်သူလဲနော်တို့စီမှာလာဝယ်နေတဲ့ဖောက်တယ်ကဘယ်နှမျိုးလောက်ရှိတယ်လဲဘယ်လိုလူတွေကဘယ်လိုကြိုက်လဲရှိလဲဒါအကြမ်းမြင့်ခြုံပြီးတော့နားလည်ဖို့လိုတယ် ပြီးသွားတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကလုံမှာအရေးကြီးဆုံးကဘလို့ကာစမာတွေလဲအာဥပဒုဒေါ်ပဒုဥပဒုအဲ့ဒီလူတွေကတော့ဖြင့်ငါတို့စီမှာအများကြီးဝယ်နေတယ်အာသူတို့ရဲ့အကြောင်းလေးတွေတို့စီမှာဆိုလို့ရှင်ဝယ်လာတာဘယ်လောက်ကြာပြီဘာဖြစ်တယ်ဒါတွေလည်းသိထားဖို့လိုတယ်နော်အဲ့တော့သိစရာ၃မျိုးနံပါတ်၁ကဈေးရောင်းနေသိဖို့လိုတယ်နံပါတ်၂ကကိုရောင်းတဲ့ပစ္စည်းအကြောင်းသိဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါတွ
သူတို့ဘက်ကနေမြင်ကြည့်တဖို့လိုတယ်ဆိုသုံးချက်သိဖို့လိုပါတယ်အဲ့လိုသိရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က confidence ရှိရှိနဲ့ရောင်းလို့ရတယ်နော်ကိုအလုပ်ကိုကိုကျွမ်းကျင်နဲ့နားလည်တယ်ဆိုတဲ့အဆင့်ကိုရောက်အောင်လုပ်ထားဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် communication skills ပြောရဆိုရနားထောင်တဲ့နော်အဲ့တော့ပြောနေုံနဲ့မရဘူးနားထောင်ဖို့လိုတယ်နားထောင်တာအရေးကြီးတယ် salesman ဆိုတာကိုကြီးပဲထိုင်ပြီးတော့ပြောနေတယ်ထိုင်ဖော်နေတယ်ဟလာအကစားမတွေ့တာနဲ့တောက်လျှောက်လွှတ်တော်တာပဲအဲအဲ့ဒါ salesman ကောင်းမဟုတ်ဘူး salesman ကောင်းဒီ customer ကိုနားထောင်ရတယ် customer ကိုနားလည်ရတယ်နားထောင်ပြီးတော့နားမလည်မချင်းခမည်းဘက်ကရောင်းဖို့မကြိုးစားနဲ့ခုနဆရာဝန်လိုပဲစဉ်းစားကြည့်လိုက်ဟ
Kaya Luna Dwee Rane Bahama Mambe Dewe Yoh Da Tao Sui. Kaya Tao Mla, Kaya Tao Luna Solution. Pei Tao Mla, Hau Da Mla. Ero, Kasmao Yen Song Lila Are, Na Le Are, Piyo Ma Jonora Xiao Ma, Ta Ye Ji Ba Re. Echa Mlo Jonora Na Thao Na Po Lu Re, Piyo Are Ka Jare, Piyo Are Ka Ma Le, Jonora Shen Shen Len Len, Hala, Ta Miuri, Piyo Pya Po Lu Ba Re. Ta Communication Module Ma Ta Ta Piro Sui Nui Ta Ba Re, Era Li Le Ji Ji Ba. Na Ru Are Flexibility. Zee Yong Jien, Ji Tu Yi Ju Lo Lu Miao. Time out, I'm a time out. Coffee late out, but you know, coffee matau da wu, instant coffee, dear, papi and yapi. Er lulum yao. No? Tama, a tee puerima, kamia, tuabio, jijao matune. Casamana sasayema, genera, flexible pipulu, ye lying are likely, a dined out hooty, she will lure. No? Casamaga, ah, nile, vanya, the aguella king him and me. Ah, tions are go balloon nailo, a go balloon miao belo, go kenlo, makenlo, respect she lo, machilo. อะไรเยี่ยมจิ๋วบลูเฉินเนี่ยมีหมาเพียบๆกูว่าบาเพียบเลยอ้าวเวงกวนจับเพียบอ๋อกูว่ากูสู้หมาเบอร์นี่นายมุดรู้เลยเนาะตีพ่อเรามาไล่ไปหมาจีทูอิจูเล่าเนี่ยเขามีเสียงหนุ่มยาวเนาะสรุปเขามีเสียงตายยาวเนี่ยฮัลโหลว่าแมนยูแฟนส์หรือแมนยูเบสีเอทาร์เขามีแมนยูมาเจ้าอยู่สิเขามีตัวอีเวนต์หนุ่มยาวอ้าแมนยูว่าบาเพียบเดียร์เนี่ยเอร์เขามีเสียงมาลาบาลูมาเลยดากูว่าเส้นตาเออฟลักซ์บอลพิเศษสุดละยังส่งกูเสียบดีเฉินเน
Now we are creativity, Piatonia and Shibulure. No, a go no, a Saudi dine la bamho. Alla, I don't want them be like the sales training, a dilo, eh, toilette, Casa Maria, a museum to him. Or a chini dime, general, mature posa lady. I'm mature posa lady, general blue pish shamele. A Casa Marine, unique piatano, unique zara, tuana to two jar, labia me not the alum doing it. A go no to do even, mohoo. Casa Marine, I unique piat. Hello, eight which I'm low, general creativity, sir, Piatonia and Shibulure, no, go then be there, die, ah, da da da, sir, did I look? How dare did I not like? Dame, digasama, my two judges, era guago, pandibio, guau, sinavio, Piatonia, line, da, mere and don't you do about lure. Now to go confidence. Confidence or all, go your confidence or go, mere and sweating I am. No, ah, weva mala, dobu ama chassia ye, ma wearer below low malay. Every year, you have to confidence. You have to do it. Go product go drunchy on low general low me. Casamari jaunti chalidam. That's a confidence as she mabe. No? Error confidence jani go for a zigu messiah young as zido ayawin. Ebduma way mamho. Confidence a go go rang what DBCO nale net that day. Dama diha, casamazio goodwara. Casamale DBCO the bojala. Go go rang what die a pie mamadi. Gaula magaula lemadi. Ere casama below dao lakam. Hotamla, Erogasama dao, jaipo, lakamusra, go go dang what dao, yongji nibulure, goago yongji nibulure, no, goago yongji ne casama go yongji on luluya, go dibizio yongji ne casama dibizio yongji on luluya, lulu libe, no, Ero confidence of goago manage loba, no, confidence is jani, sweatema, palu confidence jani, lingamadilu, lamadius on netalilam. Mahohu, did I make journey? Galija, Ludin as a gama bio you. A resolution, train load and need lady shibar, no, Dali general being joba. Ero Mahu goa losing as a gama bio yera. A resolution, a legend you are mave, a legend you are mave, no, but Duma Ramwigger at the end of Bonia Twala, mo, Hotamla, Er Daga go zeon in a jala, me juanjamu de kube, no, as on confidence with General Pian Swetem. Not go optimism, no, a gaumi and dapo. Kanakana general say that de jani, mea go sweaty. Sweating, be a calming down. Ah, did you all wear my mobile? Who tell us him a beau? Did you go no pale in the Wemeluan and Elevashida? Divisi below Yahomal, era optimism a hope. No? General, low chida kaja, a mere cacaria or shida. Hala, be myolin loom a pit island, a mere and piamave. Alum, you take an emma pialite and a low to a man, a low chenobu, a didial and a yawn I know, to what a calling yellite and a guasita de javi. Hala, no baroma dom yawno, a lulum yaw. Swear she am. So as she was a yeji about optimism, no positive thinking. Guarcare, I guess I'm she, did you out in him away? Guess I'm she, not the lalowning a bayam, do be all the woman or Moe Lunyena mo. Hala Lolos at Malu the Rapsim. Vero Lauso no Lula being a lila at home. So they have a guago and yet an R baby or swear to name will lure. Optimism the, when up your motivation, Lutumazia lalumia, go say te have a lam.
Kau sih cuma dia mungkin lihat pelan lagi dah. Lepas yang kain ini dia pelan boleh. Ini ko motivation ni leh change ni apa no. So, era ni lu boleh baca. Betul macam apa? Amira 100% terchange lo, awam ni leh ramai show. No, jono ru kurang leh dilu. Tapi hari macam ni leh lute. Ada awam ni leh degau macam. Jangan malay jarah, macam jarah leh perlu pelan jual sama leh. Tapi kalau jangan nak kau lalu leh macam awam ni dua rasie. Tunggu kau lalu macam awam ni rasie. Tikannya semabiran, dah meluk doa solusinya. Alah di kasih mau doa mihau no, maju zara, nausong alu batu me. So eno kami apa mahu mampu. Jenaruh dah di tengah dah biar orang jack mah jauh biar. Alah jack mah belau reject lokan ale. No, okay FC mah tua show dah. Golong kan tu dia buat harga esram yo. Ayah ni berlagi billion atau tip je tuai. So dah vale. Eri optimism ne, kena biar masyo doa zoe lomna resilience pono. Dah liria cek ni barai, yeji barai. Nasong jenaruh yeji EQ bo. EQ sura. EQ lema jamin biar biar. EQ a EQ maju si, ema detention biar tuai. Kena ada romnya mnyale barai. EQ jamin biar aing, ko aku di ko aku ten EQ a, hodam lah. Ro ko anta je ane jadi di, ko ada je ane jago, belu dong cham le, ane jadi belu biem le. Dah senza, ko feeling ko di, ko feeling ko ten. No ko confidence ko di, ko confidence ko adjust lo. Tu mianek ko ne relationship ko di, asen ni agan ni nale ame. No, si tua yang ne solution, abuah ni tua lumia, awak ni tua rasi de. Dah lumu cium wadi bawa, erai le nale bolur. Tu mian feeling uti bolur, empathy. No, pido aye balum le, eri relationship uti jenora manage lupa bolur. Tu ne kune jama keme mudi kupsi lau bolulom le, xiongjimu bolur di saum le. Hello mula, si yang ne kama dari aje cibar. Ero EQ module le tua biro le la jawa. Dah soen di sejaga jenora salesman dia ama si de ne cede be. Ero mesti deh le, tapi pilih ne pilih juga mabe. Dah soen di sejaga yang demari mesti ame aje cene bono. Ero kau lono biasa ni mampu, tapi pilih jenah total on lewa mabe. Ero janji je lai. Di sejaga di yang demama si amala, mahu luai mah dari si awam mule mian janai. Tadi orang jenaruh bahagia thale, na si yang ini jenaruh janai ne aje cene, na mian si barai. Eri aje cene di si yang ni orang ni makawa ne. Koya bawa dua tamu dua le, amnya itu aku pilih macam apa le, surali itu jenaruh tiba dulu. Tadi orang siang ni logo jenaruh tiga logo ame, no dia ni biro ngah siang na bahagia le, apa sahaja arabo, apa sahaja arab mau buat cah hari le jadi le, eraji, no kau mana network di jail ame, Taiwan ni sila ame, ala piora surat sila ame, dari kau no aku yang ni hari le, no dah so yang kau use ane logo, siang ni logo, tali jenaruh piora macam apa.